Saunamaastikud. Esmapilgul tühjana näivas sauna eesruumis peidavad end tuhanded liigid. Lisaks üle 500 erinevale jala, küüne ja tuumaseenele on eesruum suurepäraseks jahimaaks kõrgustes varitsevatele bokserkotkastele, kes on viimase aastakümne jooksul välja söönud harilikud kajakad. Kogu sauna jõuallikas, suur valge boiler, ehk maakeeli, big boiler, pumpab kui süda, mis pole murtud nagu minu oma. Niiskema kliimaga piirkonnas, duširuumis vohavad lihtsamad organismid, ainupaksed. Läbi veetorude jõuab duširuumi päevas üle 5 liitri vee, mis erosiooni poolt tekitatud äravooluavast üsna pea tagasi ringlusesse jõuab. Sauna kõige troopilisemas piirkonnas leiliruumis võib higi keltsa all peituvatel kõrgendikel leida selle keeruka ökosüsteemi kõige kardetumaid elajaid, vihtlejaid. Olles kõige suuremad võidusoojased organismid, ei pea vihtlejad laval olles oma ohutuse pärast muretsema. Neid varitseb oht hoopis väljaspool nende turvatsooni. Vihtlejate liigse kuumusega välja meelitamine ehk salakütmine on nende arvukust jõudsalt piirama hakanud. Sellest hoolimata tekib neid kogu aeg juurde, nagu asju, mida tekib kogu aeg juurde. Vähemal või suuremal määral oleme me kõik selle imelise keskkonnaga kokku puutunud. Ning kui uskuda vanade soomlaste liigiteooriat, floora ja sauna, on elu häll just siin, saunamaastikel.